Roque. Bueno, ahí llegan los bomberos, así que no estamos... Bueno, a pesar de todo, la fogata se hace igual. Yo ayer le decía a los chicos, la fogata no se apaga, chicos. La fogata no se apaga. Nunca se va a apagar. Nunca. Esto representa el llamado de la Villa 7 de marzo y además representa a los gauchos que encendieron fuego en el Cerro de la Caballada, a los brasileños que nos invadieron. En un momento fue una fogata de protesta, porque acá no había nada. Y esto lo levantó el pueblo de la Villa 7 de marzo, la baliza, gracias al aporte de los vecinos y la colaboración del pueblo. Así que esta es una fiesta humilde, sencilla, pero necesitamos la presencia de ustedes, de la gente, de los funcionarios, que estén acá presentes, que nos vean, que somos un pueblo que necesita atención, un pueblo que necesita atención. Así que sé que van a pasar muchos años, pero la fogata va a quedar, la fogata va a quedar. Una de las cosas que me enseñó la vida es compartir. También hoy quiero compartir la fogata con mi compañera que me sigue, Olga, que me ha acompañado. Pero además, cuando yo empecé a aprender la fogata, Julio, lo hacíamos con 2 o 3. Y después me di cuenta de que el pueblo también tenía que aprenderla. Entonces hoy hay 18 antorchas, y a aquella persona que tenga deseos de prenderla, yo le voy a dar una antorcha. Acá el show musical corre también por cuenta de la Dirección de Cultura del municipio que hace su aporte, la municipalidad con el aporte de la cultura. Así que, gente, muchas gracias. Espero que nos toque un buen tiempo el próximo año. Si Dios quiere, estaremos acá presentes. Y como dijo el Vasco, yo quiero estar presente el año que viene. Y ustedes también. ¡Vamos! Ahora vamos a quemar la fogata 18. Y es un símbolo que yo quiero, Julio lo sabe, Julio Constantino, es algo natural, que es el fuego que se junta con el agua y la tierra. Por eso también tiene ese significado la fogata. Así que muchas gracias a la gente de la Comisión de Fomento de acá, a la Comisión